Tsoom phooj ywg saib sawv daws, kuv coj nej rov qab los saib txog ntawm kub thib ob no. Kub thib ob no yog tus phooj ywg Npliaj Tsawb uas nyob Es Laas tus nyuj uas cab tuaj nrog Hmoob Npus Foos tso sib nraus. Yog li ntawd, peb sawv daws saib tus phooj ywg Npliaj Tsawb tus no yuav tso nrog tus yawg Nkias Tsheej Lis tus nyob rau lub zos Npus Foos. Thaum no nej tab tom saib uas ob tug tab tom tso sib ntsws no nrau lawm tiag tiag na. Ntawm no mas nrau tiag tiag li. Tsoom phooj ywg saib sawv daws nej saib ob tug no mas nrau keej kawg nkaus thiab nrau zoo saib kawg nkaus li. Yog li ntawd ob tug no tab tom sib nraus thiab ob tug no tab tom nrau keej. Hmoob muab los thaiv ntis tas lawm, zaum no mas pom tseeb tseeb lawm, nrau ncaws tsheej tiag tiag li, lom zem kawg nkaus, ua rau cov tib neeg mas qhuas kawg nkaus li thiab. Ob tug no tab tom sib ntsuas zog sib ntsuas pa thiab. Yog li ntawd nej saib tus dub sab caj dab no tus yog Nkias Tsheej tus, uas tus me nyob sab tom no ces yog tus phooj ywg Npliaj Tsawb nyob Es Laas tus. Yog li ntawd tab tom sib ntsuas thiab nrau keej kawg nkaus li. Tus nyuj me tiam sis tus nyuj no lub cev khov kawg nkaus li thiab, uas qhov nej pom no thiab. Tiam sis cia ob tug no nrau seb yog tus twg yog tus swb thiab tus twg yog tus yuav khiav. Yog li ntawd, tsoom phooj ywg sawv daws, nej saib no puas lom zem thiab? Cov saib ntawm no mas saib lom zem kawg nkaus li. Yog li ntawd tus me kuj tsis tshua kav nrau pes tsawg lawm vim rau qhov tus me xij txeev thaub li thiab, kuj yuav xav swb thiab yuav khiav thiab. Tsoom phooj ywg uas saib sawv daws, es thov nej saib rau ob tug nyuj tab tom nrau no, ngom ib teg mas zoo saib kawg nkaus li na. Thaum no mas kuj paub txawj ncaws heev thiab. Tus me los kuj zog tsawg thiab kuj yuav thaub thaub lawm xwb, kuj yuav xav khiav thiab yuav xav swb li. Es tsoom phooj ywg saib sawv daws nej saib seb, thaum no ces yuav xav swb no na, yuav swb tiag tiag no lawm. Es nej saib tus me no tej zaum yuav swb. Uas cov phooj ywg tab tom tuaj saib no yog cov uas yuav yuav cov nyuj nrau coj mus tso sib nraus nyob rau pem Suav teb. Yog li ntawd nej saib, yog li ob tug no tab tom nrau keej kawg nkaus. Tus nyuj no yau yau los kuj nrau keej kawg nkaus li thiab, tab sis tus no yog nyuj mos li, tsis tau yog nyuj laus. Tus sab tod yog nyuj laus thiab nws zog kuj loj, nws kuj tsis paub nrau pes tsawg. Swb lauj, khiav lauj, zaum no tus me khiav lawm tiag tiag lauj. Tus no swb lawm, tus no yog tus phooj ywg nyob Es Laas tus, Hmoob Es Laas tus swb lawm na. Kuj nrau raug ntau thiab vim tus sab tod kuj zoo kawg nkaus, nrau tus no ces kuj to ntau thiab. Yog li ntawd, coj nej saib tus no tas, rov saib tus ntawm no, tus no kuj raug to taub hau tej thiab, tiam sis tus no kuj zoo kawg nkaus. Tus no mas yog leej twg yuav tau coj mus tso nrau mas kuj yeej thiab. Yog li ntawd, peb los saib cov nyuj sib nraus txog li no xwb. Qhov no yog kub thib ob uas xaus li no, yog Hmoob Es Laas thiab Hmoob Npus Foos tso sib nraus ces tag li no lawm xwb. Tiam sis tseem tshuav kuv coj nej mus saib uas Hmoob Npus Foos ob tug yog nyob tib lub zos yuav tso nrau zaum tim peb thiab. Tiam sis yog Hmoob nyob koom tib lub zos tso nrau ua ke thiab. Yog li ntawd qhov no yog Hmoob Es Laas thiab Hmoob Npus Foos tag li no xwb. Ces tsoom phooj ywg saib sawv daws, thov nej sawv daws saib tau kub thib plaub uas yog Hmoob Npus Foos thiab Hmoob Npus Foos sib tso sib nraus, uas peb sawv daws saib li no xwb.